Guna ndengkehken kerna Kata Tuhan, mari ras-ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tuhu-tuhu kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas kerina kemalemen ate si ibereken Tuhan man kami. Jarak si ndauh i bas kami la ngolangi ketedehen ate kami guna ndengkehken kerna KataNdu, janah tek kami kuasaNdu mpersadaken kami. Bage pe Bapa, i bas pekan doa wari si pemena enda, tedeh kal ate kami ngorati kerna Kata Tuhan. Ngerana Kam kempak kami kerina, sampatindu kami arah pendahin KesahNdu si Badia. Enda kami kerina i bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amen. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita kerina ringan, tek kami maka kita lit i bas keadaan sehat-sehat. Amen. Terpuji gelar Tuhan. Maka i bas wari pemena pekan doata enda, Kata Dibata si seh man banta 1 Timotius 2 ayat 1. 1 Timotius 2 ayat 1 bagenda nina Kata Tuhan. Kebaktin i bas perpulungen. Perlebe kukataken, gelah isehkenndu sapaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia. Seh jenda pengogen Kata Dibata sekali nari. Syalom. Mejuah-juah dame Kristus i bas kita. Kekelengen ni Tuhan, surat si ioge kita enda ndai e me kap surat Paulus man Timotius selaku temanna i bas ndahiken dahin pebelangken Berita Si Meriah. E maka adi sinehen, ya, i bas uruten surat enda lit telu bagin. Si pertama nina Paulus man Timotius, perluna pertenget nandangi pengajaren si papak. Enda banci sinehen kari i bas pasal si enggo lewat, ya. E maka si peduaken, perlu kal nina si ituliskenna enda, e me bagin si peduaken, keterangan kuga kin arusna sekalak serayan tah pe si erdahin i bas peken anggur Tuhan guna ngaturken perpulungen ras kebaktin. E maka si peteluken persinget kuga arusna jadi persuruhen Dibata enda kari i bas pasal seterusna. E maka si ioge kita enda ndai, kata si ipake Paulus ada kata perlebe. Bahasa Indonesia pertama. Kenapa harus memakai kata perlebe, kekelengen ni Tuhan? Erkiteken enda merupakan catatan penting. Sebelum kam ngaturken perpulungen, Timotius, nina Paulus, bagelah kira-kira. Sebelum kam melakukan pekerjaan dan program yang lebih besar untuk sebuah jemaat, ada satu hal yang harus kam lakukan, yaitu berdoa. Kata enda pe seh man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Sebelum kita bermimpi untuk melakukan sesuatu yang lebih besar, melakukan pekerjaan besar setiap hari, ternyata perlebe, pertama hal yang penting untuk kita lakukan adalah berdoa sebagai kunci kesuksesan setiap pekerjaan dan usaha kita. E maka, tema si seh man banta nina, sehkenlah pertoton syafaat. Sampaikanlah doa syafaat. Ya, ngerana kerna pertoton, kerna doa lit i jenda ibahan kami telu baginna. Doa, lit baginna doa pribadi, ada doa keluarga, ada doa syafaat. Kalau doa pribadi, itu kam berdoa secara pribadi kepada Tuhan tentang pergumulanndu, pengharapanndu, cita-citandu, misalna. E maka adi ertoto kerna keluarga, banci saja kam raduken keluarga, ertoto pe guna keluarga, misalna si lit talian darah ras kita. E maka si peteluken tentang doa syafaat. Syafaat, intercession nina i bas bahasa Inggris. Erti i bas kata syafaat enda, e me kap pengantara. Berarti pendoa syafaat yang berdoa itu sebagai perantara antara yang dia doakan dan Tuhan. Doa syafaat enda pe banci ka dua. Banci ilakuken kita secara komunal bersama dengan jemaat, si rusur ibahan kita i bas PJJ, bage pe i bas gerejanta. Banci ka ilakuken kita secara pribadi bersyafaat bagi orang lain. Si jenda me banci siangka kerina kekelengen ni Tuhan. Ya, jadi ngerana kerna doa syafaat, kita berdoa untuk orang lain. Mungkin lit penungkunen bas kita. Ah, ertoto nandangi kalak si deban. Jangankan berdoa untuk orang lain, untuk diri sendiri pun terkadang kita masih lupa atau tidak punya waktu untuk berdoa. Ya, maka sope lenga kita menjadi pendoa syafaat yang luar biasa yang mau Tuhan pakai, ternyata kita harus menjadi seorang yang setia dulu dalam doa pribadi kita. E maka kekelengen ni Tuhan, Pustaka Si Badia pe ngajari kita kuga pentingna, kuga gegehna doa syafaat, pertoton syafaat e guna nelamatken kalak si deban, guna ngelitken mujizat ras kiniulin si ate Dibata ipesehna nandangi kai si itotoken kita. Abraham saja contohnya. Dia berdoa untuk Sodom dan Gomora. Ya, dia mau naikkan doanya kepada Tuhan, berdoa bagi Sodom dan Gomora. Ya, walaupun pada akhirnya kehendak Tuhan yang terjadi. Kita juga bisa melihat bagaimana Daud berdoa syafaat bagi orang lain, bahkan musuhnya sekalipun. Bisa kita lihat dalam Mazmur 35 ayat 13, ya. Dia berdoa untuk musuh yang mengejar dan menyakiti dia. Ketika musuhnya sakit, dia berdoa pada Tuhan. Ketika dia, adi bas bahasa Karona, bangger ia, "Tuhan, kupake pakaian ceda ate," nina. Ya. Maka Dibata pe erdahin arah pertoton Daud nandangi imbangna ndai. Maka kekelengen ni Tuhan, ya, berdoa syafaat. Ya, maka i bas wari enda kita diajak mau menjadi pendoa yang luar biasa. Walaupun jarak kita berjauhan, tapi ternyata doa bisa menyatukan kita. Bayangkenndu, ya, bagenda keadaanta sangana kekelengen ni Tuhan. Tapi setiap hati kita bersatu dengan tekunnya, dengan sungguhnya, dengan pengharapan kita bersama berdoa di jam yang sama, di waktu yang sama, dengan kekuatan dan tujuan yang sama. Bayangkan, ya, banci kuasa Tuhan e erdahin, e si amini e kekelengen ni Tuhan. Ya, maka rusur kang ibahan kita kontak doa. Me bage, kita kentek kita bahwa jarak itu tidak akan menghalangi tentang kuasa Tuhan untuk bekerja. Maka mari siperdiateken mulihi natsta enda ndai kekelengen ni Tuhan. Kai nina Paulus? Perlebe kukataken gelah isehkenndu sapaat, pemindon, pertoton, ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia. Ayat yang pertama, pemindon, pertoton, pengataken bujur. Maka lit sada buku bagenda nina, adi Dibata e kin tuhu si meteh kerinana doni enda. Jika Allah adalah yang Maha Tahu, kenapa kita masih harus berdoa? Mari sirenungken bas pusuhta kekelengen ni Tuhan. Benar juga. Ya, Allah adalah yang Maha Tahu. Kenapa kita masih harus berdoa? Tapi ternyata kekelengen ni Tuhan, Ya, doa itu sebagai salah satu tanda adanya rasa dalam diri kita bahwa kita ini adalah manusia yang membutuhkan Tuhan. Doa menjadi satu tanda bahwa kita mengakui Dibata e, e me ulu kerina sinasana, e maka kalak si la pernah ertoto, si la lit waktuna ertoto, si mekisat ertoto, si tuhuna la ia tek nandangi Dibata. Hati-hati man banta kerina. Ya, berarti dia merasa apa yang dia miliki itu bekas buatenna lit, gegehna e ngasup, gegehna e enggo bias. Tapi doa wari enda ikataken man banta, maka toto e mekap sada-sada tanda ada rasa kita membutuhkan Tuhan dalam kehidupan kita. Maka i bas pertoton banci kam mindo, ya, banci kam pe ngataken bujur, ya, jangan juga lupa untuk mengucap syukur, ula kari mindo lalap, bage. Tapi kita lupa untuk bersyukur tentang apa yang Tuhan sudah berikan dalam kehidupan kita. E maka si peduaken, kerna doa syafaat, pertoton syafaat si jadi temanta enda ndai. Fokus daripada doa syafaat itu bukanlah diri kita. Ya. Berdoa syafaat fokusnya bukan lagi tentang diri kita sendiri, tapi kerna kalak si itotoken kita, gelah tuhu-tuhu kuasa Dibata e seh man bana. E maka kalak si menjadi pendoa syafaat itu tidak boleh orang yang egois. Kenapa? Karena dia harus memiliki hati yang empati terhadap orang yang dia doakan, dan dia menempatkan posisi dirinya berada pada orang yang dia doakan. E maka la banci kalak si egois, tapi kalak si tuhu-tuhu ngasup ngejapken kesusahen kalak si deban. Selanjutna, kekelengen ni Tuhan kerna pertoton syafaat. Ya. I bas pertoton syafaat, bagi si ikataken kita ndai, enda ngerana labo kerna diri sendiri. Oleh sebab itu, orang yang mau berdoa syafaat sesungguhnya adalah orang yang memiliki level iman satu tingkat lebih tinggi. Wah, ya, satu tingkat lebih tinggi. Kenapa? Karena dia sanggup, ya, menempatkan diri dengan posisi orang lain. E maka adi kita pe mindo tolong ateta ras sekalak jelma, dahndu labo kita pang mindo tolong, adi la kita sitandan, la kita pernah ngerana ras pe. Maka situhuna kalak si ngasup janah si banci, ya, i bas mpeseh pertoton syafaat enda harus orang yang sudah kenal dan sudah memiliki hubungan yang dekat dengan Tuhan. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas kebaktin PJJ-nta pe, i bas kita pagi enggo tedehenta, bage, i bas kita pagi enggo ka masuk ku bas PJJ-nta, apa yang perlu diperhatikan dari seorang pendoa syafaat? Ya, seorang yang berdoa syafaat, la kuteh genduari kuga pengaturen i tengah-tengah sektorta masing-masing. Ya, walaupun misalnya tugas kita adalah sebagai pendoa syafaat, kami mau katakan bahwa bersiaplah dari rumah. Karena ini bukan pekerjaan yang sepele, ya. Sebab pendoa syafaat itu pekerjaan yang sungguh sangat mulia, maka perlu ersikap. Ya, perlu ndatken informasi kerna kai ka pe si itotoken kita. Ya Allah, kari pas paksana kita ertoto salah pembelasken kita, kalak pe banci cuma mangan, oke. Ya, maka kekelengen ni Tuhan, untuk berdoa syafaat ternyata perlu bersiap dari rumah. Perlu berserah dari rumah agar apa? Kuasa daripada doa kita itu sungguh sangat bekerja, kekelengen ni Tuhan. E maka, lanai pagi kita lit si dalihen i bas dahin pelayanan pertoton syafaat i tengah-tengah PJJ-nta. Oke. Ya, e maka selanjutna kekelengen ni Tuhan. Ya, Ngerana kerna pertoton syafaat, walaupun ini pelayanan yang terkadang tidak ternilai, la teridah kal, begitu ya. Tapi ternyata ini sebuah pelayanan yang sangat penting. Terlebih i bas paksa enda, kekelengen ni Tuhan. Selain daripada kita melakukan usaha, ya, menjaga diri, stamina, kebersihan, ikut aturan pemerintah, satu hal yang sangat penting yang harus kita lakukan adalah berdoa. Berdoa bagi diri, juga berdoa bagi orang lain, teman-temanta kerina, kekelengen ni Tuhan. Adi genduari banci denga kita i bas kejuah-juahen, e pasu-pasu Tuhan si sungguh sangat luar biasa. Banyak orang yang tidak bisa seperti kita pada saat ini. Maka pesehlah pertoton syafaatta nandangi bangsanta, nandangi pemerentahenta, nandangi kalak si enggo kena virus COVID-19 enda, nandangi gereja, nandangi panditandu, nandangi vikarisndu, nandangi serayan, ya, nandangi kerina jemaat. Erkiteken e nari kal ngenca gegehta, kekelengen ni Tuhan. La bage banci kita kote i bas keadaan si bagenda rupana. Tapi doa syafaat akan membuat kita semakin kuat. Ya. Maka kekelengen ni Tuhan, siapakah yang layak untuk berdoa syafaat? Ya. Aku la kap beluh ngerana, Vikaris. Aku la kap beluh ngaturken kata-kata mejile. Apakah aku layak sebagai pendoa syafaat? Ate kami ngatakenca, setiap orang yang sudah terima Kristus sebagai juru selamatnya, dia layak untuk berdoa syafaat bagi orang lain. Ya, tidak ada syarat bahwa yang berdoa syafaat itu harus hamba Tuhan, pendeta, vikaris, serayan. Ya, gegehen kal totondu kari, seh kal kali ku Dibata, adi kami langa pe seh langit-langit rumah e mis kari nakta, nindu, la bage. Tapi setiap orang yang sudah terima Kristus, dia layak untuk menjadi pendoa syafaat yang luar biasa. Yah, enggo kal rusur itotoken i bas kebaktin PJJ bage pe gereja kerna pemindon kami enda, tapi langa kidah tersehi. Apakah itu salahnya di yang berdoa syafaat? Ntah lanai kin lit gegeh toto e? Ate kami ngatakenca, kekelengen ni Tuhan, tetap jaga pengharapan. Apakah doa itu harus selalu dikabulkan Tuhan? Seperti yang sering kami katakan, jangan menjadi Tuhan atas hidup kita sendiri. Jangan mengambil alih kuasa Tuhan. Tuhan, Tuan, Pencipta, la pe seh totota, tek kita maka iaturken Tuhan si mejilena. Ya. La pe seh toto si rusur ipenagih kita i bas doa syafaat kita, jangan mundur dan menyerah. Tuhan tahu waktu yang terbaik. Tuhan tahu skenario yang terbaik dalam kehidupan kita. E maka bicara langa pe terjawab toto si sedekah enda enggo ipenangkih kita i bas doa syafaat, doa pribadi ras si deban, percayalah, Tuhan masih bekerja hingga saat ini. Maka kekelengen ni Tuhan, bersiaplah, kam adalah pendoa syafaat dan kam bisa menjadi alat Tuhan untuk mendoakan orang-orang di sekitar kita. Sebab Paulus ngatakenca, e me si ngena ate Dibata. Selamat menjadi pendoa yang luar biasa. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, kataNdu enggo seh man kami. Bahwa Tuhan ingin kami menjadi anak-anak Tuhan yang berdoa, berdoa syafaat juga untuk orang lain, sebab e si ngena ateNdu, Tuhan. AjariNdu kami setia i bas doa pribadi, alu si e ngasup ka pe kami ertoto nandangi kalak si deban jadi alatNdu, Tuhan. Endam pertoton kami bas Yesus, reh kami ertoto man baNdu. Amen.